Alhamdulillah, Allah Ta'ala izinkan kita berkumpul dalam kesempatan yang sangat mulia ini, tentunya dalam rangkaian acara yang dikemas oleh panitia. Bisa dipastikan acara kita ini dapat rahmat dari Allah. Kenapa ulun berani mengatakan demikian? Satu, dalilnya acara kita ini tadi diisi dengan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang Allah sendiri berfirman, wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila dibacakan Al-Quran, fastami'u, perdengari, simak baik-baik, wa ansitu, diam, jangan bepandir. Maka apa yang kita dapat bila kita menyimak dan kita berdiam saat pembacaan ayat suci Al-Quran? La'allakum turhamun. La'alla itu bila dalam Al-Quran maknanya niscaya, pasti diberi rahmat kalian. Nah, ini dalil kita pertama. Kenapa dikatakan perkumpulan ini pasti dapat rahmat? Karena di dalamnya tadi dibacakan ayat suci Al-Quran dan kita memperdengarinya. Lalu berikutnya kita bersama-sama akan mendengarkan sejarah hidup baginda Nabi. Tadi memang sudah dibacakan maulid. Maulid itu sejarah hidup Nabi, tapi bahasa Arab. Sapalih jangan paham. Kadang-kadang membaca maulid gini ada mengerti. Sapalih. Tapi ini akan kita uraikan sebagian riwayat hidup Nabi, sejarah hidup Nabi dengan bahasa kita supaya kita mudah memahaminya. Dilanjutkan karena ini momen haul Abah Guru, mungkin ada cuplikan-cuplikan sedikit daripada manaqib beliau. Nah, ini disebutkan dalam azhar. Azhar itu perkataan sahabat bisa, perkataan tabi'in bisa, perkataan ulama salaf bisa. Itu azhar namanya. Inda dzikris salihina tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh, Allah Ta'ala nurunkan rahmat. Rahmat itu jamak daripada rahmatun. Artinya banyak rahmat yang diturunkan Allah saat orang membaca manaqib wali. Itu hanya manaqib wali. Apalagi yang kita baca ini sejarah hidup pimpinannya wali, bahkan pimpinannya Nabi dan Rasul. Maka bisa dipastikan rahmat Allah sangat banyak. Nah, sehingga kita berkeyakinan acara yang kita selenggarakan malam hari ini pasti Allah turunkan rahmatnya yang sangat banyak. Dan kita berharap melalui Allah Ta'ala menurunkan rahmat malam hari ini, rahmat itu kita kantongi masing-masing. Kita berharap mudahan berkat rahmat yang kita dapat malam hari ini, kita berataan dicatat Allah jadi orang yang beruntung selamat dunia sampai akhirat, masuk ke sorga berkumpul bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Asal di sekolahan tikah kakanak. Tapi bagus, masya Allah, kakanak ini regenerasi. Ini nampacang mengganti nantuha-tuha. Muka kanaknya bagus, beradab, berebut, inya menciumi tangan tuan guru. Misalnya kakanak nang ada pintar, tuan guru di apa ini yo. Maka salaman gitu hendaknya malah kan tutinya tuan guru sambil lalu. Itu kakanak nang kada tapi paham. Ini masya Allah kakanak akan mendawai paham-paham ilmu agama. Masya Allah, siapakah kuitannya nih lah untuk benar bisa anak nih. Ini regenerasi, mudahan ikam beuntungai ganal kena jadi orang sukses berataan. Ya Allah. Hadirin sekalian, malam hari ini seperti biasa sebelum ulun meneruskan kisah Isra Mi'raj, terlebih dulu ulun sampaikan penanggalan Isra Mi'raj. Supaya apa? Supaya kita kaum muslimin lebih mengetahui apabila Isra Mi'raj itu terjadi. Isra Mi'raj terjadi pada malam Senin tanggal 27 bulan Rajab. Sebagian riwayat bulan Ramadan, sebagian riwayat bulan Syawal, sebagian riwayat bulan Rabiul Awal. Jadi ada 4 versi pendapat untuk bulan kejadian Isra Mi'raj. Tapi yang paling masyhur bulan Rajab.
Dan ini di mana-mana diamalkan tanggal 27 bulan Rajab. Ada yang mengatakan 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Tapi ada pula riwayat mengatakan 5 tahun sebelum pindah ke Madinah. Nah, ini penanggalan sejarah Isra Mi'raj. Tidak lepas daripada perbedaan pendapat dalam hal penanggalan sejarah tersebut. Apabila kita tahu perbedaan pendapat itu, insya Allah kita hidup tidak mudah menyalahkan orang lain yang berbeda pendapat dengan kita, karena kita banyak berisi pengetahuan. Amun kita sedikit bisi pengetahuan, itu rawan dengan menyalahkan orang lain, karena kaidahnya man qalla ilmuhu katsura tiraduhu. Siapa sedikit bisi ilmu pasti banyak nyalahkan orang. Dan kebiasaan kita lihat realita yang berbicara, bila orang sedikit ilmu pak ianya mengancang pada orang lain. Nah, sehingga istilah kami di Banua, katahuan orang pada uungulan. Gara-gara inya mengancang itu ketahuan orang pada ungol. Coba aja kabaranai dia tahu orang pada ungol. Tapi karena inya mengancang, pakai pendapat inya menang dikancangi orang ilmu banyak, pas ketahuan orang pada bungol. Nah, makanya mun kita tuh ilmu ala kadarnya aja, jangan hendak mengancangi orang dah ilmu tinggi. Kita ukur berapa ilmu kita, siapa yang akan didebat oleh kita. Hati-hati pian, dan usahakan hidup itu jangan katuju debat. Hidup itu jangan katuju bakancangan urat gulu, karena Rasulullah tidak mencontohkan demikian. Nabi itu in khusima yasmut wala yujawib. Nabi kita tuh bila didebat orang, dikancangi orang, Nabi beranai kada hendak menjawab. Beranai aja Rasulullah, kada hendak jawab sidin. Nabi mencontohkan kada bakancangan urat gulu. Amun kita katuju bakancangan urat gulu, nang kita contoh siapa? Sedangkan kita mengatakan Nabi kita adalah teladan kita, Nabi kita ikutan kita. Kenyataannya kita kada mau empati akhlak sidin. Nah itu makanya hidup jangan katuju bakancangan lah. Apalagi jorang tuh habari kada jadi baras, kada jadi duit, kada jadi hasil. Bakancangan ujung-ujungnya batampilingan. Bagus lah kayak itu, kada bagus. Yuk kita mau hendak bapandir, katakan nang baik. Kata-kata nang baik aja nanti dikeluarkan, jangan nang kada baik. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan au liyasmut. Siapa beriman lawan Allah, beriman lawan hari kiamat, keluarkan kata-kata yang baik. Kalau kata-kata kita tidak bisa mengeluarkan kata-kata yang baik, yasmut, baranai lebih baik, baranai lebih selamat, karena baranai risikonya kadada. Orang baranai itu selamat pian. Makanya diam itu seperti emas, diistilahkan ulama. Orang berenai itu maulah masuk penjara. Nya berenai. Orang berenai maulah tampiling orang. Nah mau, nya berenai, dah ada risiko. Tapi bila mau ceplas-ceplos muntong kada bebesuh bepandir, berisiko. Innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Sesungguhnya bala bisa terjadi gara-gara pamandiran. Gara-gara muntong nang kada betata, binjut muha ditampiling orang. Gara-gara muntong nang kada betata, wasi bisa cucukkan orang ke awak. Gara-gara muntong nang kada betata, pasal pihak yang berwajib berlaku pada dirinya. Gara-gara lidah. Makanya lidah ini tidak bertulang, tapi sakitnya sakit lebih daripada pedang. Nah makanya kalau pedang melukai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi kalau lidah melukai hati, hendak kemana obat dicari. Ada yang sampai mati pian kada berawaan gara-gara tepalatik dimuntong aja. Nah makanya jo orang Banjar, papatah orang Banjar napa banganga badahulu hanyar baucap. Sebelum kita bepandir, pikirkan apakah pamandiran kita ini manfaat atau justru pamandiran kita ini jadi mudarat. Apakah pandiran kita ini baik atau justru pamandiran kita ini membawa hal nang kada baik. Pikirkan. Ganal haja lo awak sudah. Pintar aja lo kau berpikirlah. Jadi pandir ceplas-ceplos tuh jangan. Tahani pian lidah kita. Nah ini penanggalan sejarah Isra Mi'raj. Perjalanan yang super ajaib ini ditempuh oleh Nabi dalam waktu yang sangat singkat. Sampai redaksi kalimat
kata yang dibawa Allah dalam Al-Quran itu lailan. Lailan tuh orang pondok tahu barataan, itu bukan ma'rifah, tapi itu isim nakirah. Isyaratu tankirihi taqlilu muddatih. Isyarat isim nakirah itu saking sedikitnya waktu yang ditempuh oleh Nabi SAW. Ada tafsir Sawi itu mengatakan 3 jam, ada yang mengatakan 4 jam, yang mengatakan qadru lahdah, sekejap mata. Laju perjalanan yang ditempuh Nabi. Padahal kalau kita hendak hitung kalkulasi perjalanan Nabi, kita akan mendapatkan nominal angka yang sangat-sangat luar biasa. Mekah ke Palestina 1 bulan pakai onta. Palestina naik ke langit, ada yang memperkirakan 500 tahun hanya sampai. Langit pertama, kedua 500 tahun, 2 ke 3 500 tahun, 3 ke 4 500 tahun, 4 ke 5 500 tahun, 5 ke 6 500 tahun, 6 ke 7 500 tahun, 7 ke atas kita kada tahu hitungannya. Sampai di batas langit ke-7 kita akan bisa melihat angka yang sangat signifikan, luar biasa hasilnya. Berangkatnya Nabi haja, tulaknya Nabi haja, itu kalau ditempuh dalam waktu normal memakan waktu 4.000 tahun 1 bulan. Belum bulik. Berarti Nabi bulak balik, kita hitung Mekah langit ke-7, langit ke-7 Mekah, Nabi perlu umur 8.000 tahun 2 bulan. Belum ke atas, mustawa belum terhitung. Kita kada tahu hitungannya berapa jaraknya. Bisa diperkirakan estimasi perjalanan baginda Nabi. Wah ya bahasanya lah, gaya orang keren juga tah. Kita bukan boleh ketinggalan zaman. Orang pakai estimasi, kita estimasi juga. Perkiraan perjalanan baginda Nabi bolak-balik perjalanan Isra Mi'raj, kalau ditempuh dengan jarak normal, waktu yang normal, maka bisa memakan waktu puluhan ribu tahun. Tapi jarak sepanjang ini dibikin oleh Allah sesingkat-singkatnya, sampai jadi 3 jam, sampai ada riwayat 4 jam, ada riwayat qadrul lahdah. Qadrul lahdah ini summa arudduhu minal arash qabla ayyabrudal farash. Nabi kembali dari langit, belum dingin bekas Nabi berabah, sudah datang orangnya. Nabi itu berabah, diambili malaikat, bawa Isra Mi'raj, bulik, belum dingin bekas Nabi berabah, sudah datang orangnya. Ini perjalanan yang sangat-sangat ajaib. Nah makanya amunnya diukur Isra Mi'raj nih pakai akal, pasti pian kata kawan narima. Nah sehingga waktu Nabi menyampaikan kabar Isra Mi'raj ini, karena ini wajib disampaikan, cerita Isra Mi'raj ini disampaikan kepada umat, maka pas Nabi menyampaikan kepada umat, ada yang tambah beriman, ada yang tambah ingkar kepada Nabi. Tapi mau kada mau, Nabi wajib menyampaikan ini. Sebuah kejadian yang terjadi kepada Nabi tanpa diketahui oleh siapapun yang menjadi saksinya kecuali para malaikat, ini disampaikan kepada manusia yang alamnya berbeda dengan malaikat. Andai manusia ini seperti malaikat, tentu percaya karena mengalami kejadian sejarah. Tapi kan kada nang mengalaminya Nabi seorang kawani oleh malaikat. Cerita yang ajaib ini dikisahkan oleh manusia, akhirnya terjadilah kontroversi. Ada yang percaya, ada yang ingkar, ada yang tambah kuat imannya, ada yang tambah ingkar, mengingkari kenabian Nabi kita Muhammad. Tapi risiko untuk Nabi kita, memang ini sesuatu yang yang wajib disampaikan kepada umat. Rupiah. Baterainya anak sakarat. Seorangnya jajan sakarat. Ini Nabi menyampaikan sesuatu yang sangat-sangat bertolak belakang dengan akal manusia, tapi kan wajib disampaikan Nabi kisah ini. Maka risiko yang diterima Nabi pasti ada nang ketujuh dan menerima, ada yang membenci sama sekali tidak menerima. Dan ini konsekuensi akibat, karena ini perintah dari Allah. Nabi pun tidak ada kata pilih-pilih atau takutan dalam menyampaikan. Nah ini Pak Bu risiko orang jadi susuruhan Allah. Dan ini berlangsung tidak hanya untuk Nabi Muhammad,
Dan ini berlangsung sampai kepada pewaris-pewaris Nabi Muhammad. Mereka ditunjuk oleh Allah jadi ulama, mereka ditunjuk jadi tuan guru, mereka ditunjuk melanjutkan estafet perjuangan dakwah Nabi kita Muhammad. Sebagaimana Nabi Muhammad mengatakan kebenaran, maka jadi ulama jangan takutan mengatakan kebenaran. Sehingga dikatakan apa? Qulil haqqa walau kana murran. Katakanlah kebenaran sekalipun itu pahit. Qulil haqqa walau ala nafsik. Katakan kebenaran sekalipun dirimu dimusuhi orang, sekalipun dirimu dicaci maki orang, sekalipun dirimu bahkan diancam hendak dibunuh orang. Katakan kebenaran. Dan kita wajib sebagai orang yang menyampaikan kebenaran berpegang pada firman Allah. Apa firman Allah yang menyebut bahwa kebenaran pasti akan menang? Apa jadi Quran tak? Nang wazahakal batil itu apa mukaannya guru? Ndak, yang sebelumnya guru. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Kebenaran itu pasti kelihatan, menang. Yang batil pasti akan sirna. Tapi perjuangan menegakkan kebenaran susahnya minta ampun pian. Uyuh. Apalagi zaman akhir hidup nih. Bahkan Nabi menyebut di antara tanda kiamat apa? Zuhurul fajir alal munsif. Menangnya orang-orang jahat di atas orang-orang baik. Ini tanda mendekati kiamat. Orang jahat dibela-bela, orang bujur disalah-salahkan. Apalagi yang parah, yusaddaqu fihil kadhib wa yukadzabu fihi shadiq. Dibenarkan orang nang dusta, didustakan orang nang benar. Ini zamannya ini. Maka siapa yang berpegang kepada kebenaran pasti menemui musuh. Kita memang kada bermusuh, orang memusuhi kita. Pas kita katakan kebenaran pasti ada yang menolak. Pasti ada, Bian. Apa contoh kebenaran? Misal di masyarakat ini sudah mendarah daging, sudah tradisinya kental, lalu kemudian tradisi itu bertentangan dengan syariat Islam, kita sampaikan ya, pasti ada yang protes. Mulai bahari dejak kami kayak ini, datang babisa-bisa. Pasti ada. Orang ukurannya syariat, bukan membawa adat. Adat kalau bertentangan dengan syariat, batalkan adat. Syariat ditampayakan. Contoh apa? Lumrah kita melihat di kampung-kampung, bahkan jangankan di kota, di kampung, bila orang berpacaran, orang santai-santai aja. Tapi apabila ada orang babini dua, abut sekampungan. Lihat aja pian, survei kalau udah percaya. Jangankan di kota, sampai ke pelosok kampung kayak itu keadaannya. Sudah melihat lakian, wan binian tanpa akad nikah, berduaan, santai aja orang kampung melihat. Baragapan, inya bersepeda motor, tulakan ke situ kamari menguliling, berjalanan hari Ahad. Oh, beragapnya ragap orang kawin wan pacaran tuh lain. Lain raragapannya tuh lain. Apalagi mensawat makanan ketahuan. Bila lakian wan binian makan berdua, bayar masing-masing tuh bakawan. Bila lakian wan binian makan berdua, nang bayar lakiannya tuh pacaran. Bila makan berdua lakian wan binian nang bayar biniannya, berarti sudah kawin. Karena 70% setelah ulun survei, lalakian itu bila imbah kawin duit nyambini mamingkute. Ujur kalagian. Pian duit bini gak mingkute. Bo, pian lah mingkute duit laki, Bo. Bo, jawab jujur, Bo. Kita jangan berkukulitan, Bo, sama aja pada orang benua. Pian lah mingkute duit laki. Iya. Ya Allah, jadi bilanya belanja makanan di restoran nyembini bayari, nyembini cukongnya, nyembini bendaharanya, mau kada mau nyembini nembayar. Itu karancakannya, tapi itu tidak hukum sabarataan, itu kada pukul rata, itu hukum kebanyakan, bukan hukum keseluruhan. Paham kah? Memaham pandir orang tuh bisa-bisa pian. Coh guru yang nur tuh sok tahu juga, jurang kebanyakan buntungai kada samuaan saurang hungang maham. Makanya bila beda dengar pandir orang tuh pahami kata-katanya tuh, nah pian salah paham kata-kata orang, salah pian maartiakan.
Sidin berucap nangka ini, maksud sidin nangka ini, pian memaham nangka itu, kada mau tasampok. Kada mau tasampok itu, makanya hati-hati dalam memahami kata-kata orang, apalagi memahami video-video yang beredar di media sosial, foto-foto yang beredar, tulisan yang beredar. Pahami bujur-bujur dengan akal sehat pian, pasti pian akan mendapatkan pemahaman yang benar. Tapi bila pian kada paham, pasti nyanyok dalam memahami tampilan video atau foto. Di medsos tuh hati-hati, orang berpandir berhadapan, hati-hati juga, jangan pian salah paham karena berbahaya. Hati benar. Contoh nah, anak salah paham pandir mamanya ini sakit mata, berabah mamanya kada kau buka mata nih rampit bengkak sakit, ambilkan bang jawabannya obat titis mata nang mana mak nang warna oren toh kah jawabannya ambilakannya warna oren. Ini ngarannya kakanak nang kada pintar memaham. Orang mun warna oren dilihati botolnya tulisannya apa, kan kayak itu gunanya untuk apa. Ini asal warna oren aja ambilakan, naik teteskan dua tetesan, kan kayak itu aturan pakainya. Sekali menitesakan mata umanya rampit kada kau buka lagi. Apa nak naikam ambilakan, sekalinya tulisannya Alteco. Kenapa mbak? Bertambah sakit mata kuitan karena lim Alteco kayak pembuka lagi, hancur mata kuitan. Mestinya kan jadi anak tuh dibaca ini apa rehto kah na obat mata rajin toh, mestinya kan itu dilihati ada tujuannya obat sakit mata itu nanti unjuk. Ini kada asal warna oranye unjuk kayak lagi kuitan. Pas sudah kuitan batakon imah manitike hanyar bacakannya pada Alteco. Nah ini ngarannya kada paham. Mun orang paham dengar warna oren, Alteco warna oren, rehto warna oren misalnya botolnya, itihi nang mana fungsinya untuk mata kayak itu, paham lah. Nah makanya hati-hati dengar pandiran orang toh. Kembali ke pembahasan. Di kampung bila orang pacaran ranai-ranai aja, tapi bila sudah orang kawin dua kikirnya setengah mati. Tuh lihat aja abahnya si ano muha bungas kada sugih kada bebini dua, bungol bener tuh. Pertanyaan ulun, salahkah orang bebini dua? Bo, jawab jujur, salahkah orang bebini dua? Nah, mun kada salah mah apa gigir. Biarkan orang bebini dua raja kisidin. Kayak itu apa aja aku jadi mahapak tuh jar muha bungas kada sugih kada. Biar muha kada bungas sugih kada jua sidin katurunan payo. Nah itu kelebihan sidin, kada terima kapian non kelebihan orang. Nah itu jangan geger karena itu sesuatu yang halal menurut agama. Kenapa maka tumbur? Halal itu pacaran haram kada? Haram kada? Haram. La taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Di antara jalan mendekati zina apa? Berpacaran. Kenapa berpacaran orang kada ada mengomen? Kenapa berpacaran kada ada gigir sakampung? Sudah orang kawin dua gigirnya setengah mati. Ini contoh sesuatu kebenaran bila disampaikan orang banyak protes. Tapi nang batil dibiarkan. Sudah berpacaran biasa-biasa aja. Pas orang bebini dua geger. Ayo pian. Padahal bebini dua halal di hadapan Allah. Berpacaran haram. Kenapa nang haram maka berenai, nang halal maka tumbur. Ini nang pintar lawan nembunggol siapa? Ayo. Nah, maka ini tugas kami. Tugas kami yang pian percayai kami sebagai orang alim. Yang pian percaya kami sebagai guru. Kami menyampaikan apa adanya. Kalau pian sarik berarti pian protes dengan hukum Allah. Kami kada berkukulitan. Ulun sampai hari ini tidak akan berhenti mengkampanyekan poligami. Kada ulun takutan. Ulun kada takutan. Biar pian hendak sarik-sarik ha. Ulun mah ni bulik. Salahkah orang berpoligami? Kada. Kada salah. Dan itu memang hak lalakian. Jatahnya sampai 4. Tapi ada syarat. Wajib adil kayak itu menyakawah adil apa bisa sarek. Nah apalagi buai wah ini alam kebanyakan binian pada lakian. Alam kita ini tak seimbang, kebanyakan nang binian pada lakian. Sampai Nabi itu bersabda yaksuran nisa wa yakillar rijal.
hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid, binian banyak lakian sedikit, bandingannya 50:1. Banyak binian, mun banyak binian pada lakian, otomatis lakian kada cukup bagiannya. Maka saran ulun untuk menanggulangi ketidakseimbangan ini, maka izinkanlah laki pian kawin sampai 4. Ikam hakon kah abah ikam kawin matan kakanak Mbak Empik cila ini anak siapa kan di mukanya nah, rupanya inya paham bener. Nah ayo izinakan laki kawin sampai 4. Akur aja kabo. Ya Allah, bibinian pian tuh bu kada akur kan apa gerang? Kada rela berbagi kah? Kahadak pian tuh pian menguloh, ampun pian seumuran, kada hakon dibagi-bagi, kada hakon kabo. Apanya? Nang kada hakon dibagi itu apa bo? Waktu tuh boy 7 hari, kau aja 3,5. Apa? Nang kada hakon dibagi kasih sayang. Kami ini boy mulai lagi halus terbiasa berbagi kasih. Kami kasih sayang wan mama, wan abah, wan ading. Biasa ada kami. Jadi mau tanpa bini 2 tuh biasa kami bagi hudah. Takutan duit kata bagi. Duit itu rajaki dari Allah, alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi gusim lak hasilun ladek. Nang mana kada rajaki pian kada pacang takapian, nang mana dasar rajaki pian pasti datang takapian. Kada perlu ribet urusan duit, biar laki babini 2-4 rajaki pian kada berkurang kada bertambah. Kada perlu takutan. Apa nampian kada hakon bagi lato-latonya. Pak. Nah, paham kada lato-lato? Iya dah. Aduh, apa? Ya Allah, bu ibu, sadar bu, istighfar bu. Ingat bu, alam nih bu makin hari makin parah kiamat, makin hari makin parah kiamat. Dan ketahuilah bu ibu, di dalam sorga kina pian bemadu berataan. Bahkan bininya laki pian sampai belasan ribu dalam sorga. Makanya sekira jangan takajud, ayo mulailah di dunia nih. Ini kebenaran bu, ini kebenaran. Pahit memang menyampaikan, risikonya kita dibenci terutama oleh bibinian. Tapi pertanyaan ulun, mun ulun nyampaikan ini lawan pian wahai para wanita, apakah pian sarik lawan ulun? Nah kada. Jadi mun kada sarik tuh aman aja berarti ulun. Ada apa-apa. Padahal bu pian itu dipojokkan loh bu. Kak pian ini ibarat main kalah bu. Tapi kenapa pian kada sarik wan ulun? Sarik kada kawan ulun? Jujur bu, dari hati paling dalam. Apakah pian sarik wan ulun? Nyaringi bu, apakah sarik wan ulun? Kada aja lagi aneh. Nanti kawah aja di nyuti kayak itu nah. Ya Allah, bibinian. Ayo kita lelaki aneh lawan bibinian ini banyak paham aja. Karena bibinian ini makhluk yang lemah, beda dengan kita laki-laki makhluk nanta kuat. Keadaan lelakian lebih kuat daripada bibinian. Binian kada sekuat lelakian. Nah, makanya kita nih paham-paham jawabannya. Jangan tapi dikakarasi. Lainnya kada mau kada pintar-pintar seorang aja. Nggih. Paham-paham seorang aja tah. Eta. Ya Allah. Bibinian nih pak dikarasi dawa. Pian karasi patah. Pian lamahi malale. Itu binian nih. Maka ambil jalan tengah. Mbahano karasi, mbahano lamahi. Ada waktunya kita lamah, ada waktunya kita karas. Nah itu. Mon karas bawa umuran kau berjalan pian. Itu. Jadi wan bibinian tuh mbahano di uunyote, mbahano ambong ke atas, mbahano deng hantak. Itu ya. Mbahano pusute di belakang pusut kena pao tapao bapak lagi. Maili toh bilang
Paham gak Gam? Paham kan ada kah? Paham kan kisahnya? Mudil bener. Toh jam berapa ulun ampeh nih? Ulun nak ke pasar pulang. Ada acara lagi lo. Orang ada acara syuting lagi. Mudil bener. Ini anak siapa? Anak nyorong taros pandir. Allahu Akbar kakanakan. Maka kanakan ini tahu bener wan guru Yanur. Tahu benernya. Tatabu di pasar aja tahu. Guru Yanur mak aja guru. Umanya kan Minando. Mana aja umanya itu nah. Aja tuh guru Yanur. Jangan rancak di HP rejin jarah. Sakalinya napa gawian inya melihat di YouTube. Hari-hari melihat YouTube. Hari-hari melihat di TikTok. Bepala bener kakanakan nih. Pintar bu untung betuah. Napa? Ya Allah, bagus saja Bang Pai mun kakanakan tuh melihat nang tampilan kakak itu daripada inya main game terus. Ya Allah, daripada main game baik nang ngadakan ceramah. Ulun guru aja anak ulun kada mau guring mun kada nangarpian ceramah. Sampai tak guring-guring ngadakan ceramah. Bagus saja, berarti ulun bisa meninabobokan anak pian. Kayak itu tuh. Kada lapah lagi pian nina bobo. Kada lapah lagi pian kayak itu. Putarakan suara ulun guring kaminya. Imbah dengar suara guring, hanya assalamualaikum guring dehnya. Kada dengar ceramah lagi. Allah kakanak. Allahu Akbar. Nah ini mengatakan kebenaran pahit pian. Inilah yang disampaikan oleh Nabi kepada umat. Nabi kada peduli mau orang suka mau orang benci, yang penting kebenaran ini disampaikan. Sehingga tatkala baginda Nabi menyampaikan, ada yang tambah percaya sekelas Abu Bakar Siddiq, ada yang tambah ingkar sekelas Abu Jahal. Abu Jahal orang suah ke Palestina. Ujar Abu Jahal, kami haja Muhammad tulak sabulan pakai untana laju toh. Kau bapak dah tulak malam tadi bulik malam tadi. Bah, parai lalak ya Abu Jahal. Istilahnya tuh kayak itu. Kada dapang di kitab tuh bahasa yang tersirat bukan yang tersurat. Pian harus paham karena dipadakan pulang guru Yanur mangarado jadi di kitab. Dasar ada apa? Si paman kan ada. Mudil bener cari sampai kiamat dede bacaannya kayak itu parai lalak ada di kitab sampai hari kiamat pian cari dede. Istilahnya itu bahasa yang tersirat namanya bukan tersurat. Yaitu Abu Jahal mendustakan apa yang disampaikan oleh Nabi. Ini konsekuensinya. Memang saat kita mengatakan kebenaran, ada orang yang suka kepada kita, ada orang yang benci kepada kita. Ini pula yang terjadi kepada Abah Guru Sekumpul. Sosok ulama karismatik yang namanya tidak hanya dikenal di Pulau Kalimantan, tidak hanya dikenal di negara Indonesia, bahkan namanya dikenal di mancanegara. Sampai ke Mekah, sampai ke Madinah, sampai ke Mesir, sampai ke Tarim. Orang-orang mengenal nama Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Bagaimana sosok beliau? Beliau orang yang tidak takut mengatakan kebenaran. Apa aja nembujur disampaikan guru, sekalipun orang kada setuju dengan pendapat sidin, sampaikan sidin, karena yang beliau sampaikan nasnya lengkap, baik dari Al-Quran, dari hadis, dari kitab, kalam-kalam ulama disampaikan oleh beliau. Beliau kada takutan mengatakan kebenaran kepada siapapun, asal itu kebenaran disampaikan oleh sidin. Risikonya memang berat. Apa risiko yang dihadapi Abah Guru? Saat beliau mengatakan kebenaran, saat beliau memperkenalkan kebenaran, maka pasti ada orang nang kada katuju. Dicaci maki jadi makanan sidin, dituduh pernah mengajarkan ajaran sesat. Apalagi sidin Anom zaman itu masih digelar guru muda, guru Anom. Sidin masih Anom menyampaikan kebenaran sampai dituduh beliau sesat, sampai dituduh beliau kayak pak iyanya. Nah itu sudah jadi makanan sidin. Tapi lihat bagaimana akhlak beliau. Sedikit pun Abah Guru tidak pernah mengurusi orang nama musuhi sidin. Bahkan beliau mengamalkan ahsin ilaman asa'a ilaik, berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat. Orang menyambati sidin malah diberi sidin duit. Saksinya dulu almarhum Guru Zuhdi. Almarhum Guru Zuhdi pernah mengantarkan amplop kepada salah seorang yang mencaci maki Abah Guru Sekumpul.
Itu kisah sidin. Ya bagi kayak apa pian? Orang jahat wan pian diberi duit. Mun ulun hada kawa belum mamalakan ini. Jujur aja ulun mun orang jahat wan ulun minimal berenai kada membalas. Berbuat baik kada kawa. Orang nyambati kirimi duit 1 juta. Tak kawa belum. Tapi mudahan naik kawa. Bilanya kawa lakas jadi wali pian. Cara paling lakas jadi wali diantaranya itu berbuat baik lan musuh. Musuh sarwan sandalnya putarakan. Kalau perlu purukakan kabatisnya. Orang menyurungi seorang, surungi musuh berdahulu. Diaruhan dah. Mengkawapian berbuat baik wan musuh kayak itu lakas jadi wali. Makanya diantara manusia yang paling sedikit jadi wali bibinian. Kenapa binian jarang terdengar jadi wali? Karena binian dendamnya lebih kuat daripada lalakian. Apalagi bibinian itu urusan cinta, tidak ada kata main-main. Sekali ia mengatakan cinta, untuk selamanya ia akan tetap cinta. Itu binian sapaleh. Ada berataan juga. Bujuran tak, binian tuh urusan cinta, tidak ada kata main. Sampai ada yang dendam ke sumatnya sampai mati pian. Sampai sakarat bawa wasiat wan anak. Nak, bila mama mati, lanjutkan permusuhan mama. Umay mak, lawan siapa pian bermusuh? Tuh lawan umanya garbus. Kenapa mak umanya garbus? Itu nakai orang nang ma ambil abah ikam. Mama ini jadi sarak lawan abah ikam gara-gara umanya garbus tuh jadi pelakor. Mama sampai mati kada merelakan umanya garbus. Dasar bibinian kada mayu lalaki. Ujar. Amuk si bibini ini sampai hendak mati dendam. Nah itu diantara penyebab binian tuh kada tapi mau jadi wali, dendam terlalu kuat. Ayo bo belajar menerima kenyataan. Jangan terlalu dendam boy. Mun laki ngaran jadi laki itu titipan Tuhan. Engkau belujuran dititipakan wan pian alhamdulillah. Titipakan Tuhan pulang wan umanya garbus tarima lagi. Kada tapi ribet kada jalani hidup tuh. Anje binian mau benar orang kami disambeti guru nih. Kada ulun melajari ya menerima kenyataan. Jangan dan nah kayak itu. Paham ka bo? Paham ka bo? Paham ka kada kah? Dengar kata telinga kada kah? Tapi nggak aja ini berita ente. Dinto tolah. Jam berapa yuk ampihan yuk? Mencek HP dulu lah. Nah, anu jar ceramahnya 30 sampai 45 menit sadang ai guru ai jar. Langsung aja pian kena keluar. Berarti ulun bah ceramah kada 4 betahalil lah, minta rela ulun lah. Karena ada tugas di sebelah sana. Nggih, minta rela. Nih di WA tadi nih. Jadi minta rela lah. Nih, sikit lagi ampeh nah. Sikit lagi. Sa gegaris lagi. 2 jam. Kaina bahasa kena hendak rancak kah guru Kapalangka? Hendak lah. Kadagin. Ya Allah, kekanakan kepala bener. Kaina insya Allah ini ulun kada janji. Tapi insya Allah sudah dalam planning kami, sudah dalam rencana kami. Ba'da hari raya Idul Fitri kita ada majelis sebulan sekali di Jalan Jati di perumahan Haji Iwan. Insya Allah sebulan sekali di sana. Siapa tahu kita bubuhan pian hakon ke sana. Insya Allah malam-malam aja kita acaranya sebulan sekali aja bang. Insya Allah sudah ada rencana di komplek di perumahan Haji Iwan Jalan Jati Ujung. Jati Ujung kah orang Jambat tak? Nah insya Allah tuh sedang dibangun prosesnya. Insya Allah parkirannya segala macam tuh luas tanahnya. Dibangun rumah kan sudah tuh ke belakang aja tanahnya 40 meter lagi. Panjangnya ke muka sampai ke jalan aspal 80 meter lagi tanahnya. Gonol poncok. Nggih doakan mudahan nang ampunnya tambah sugih. Nah. Nya beniat di halamannya tuh diulah majelis kayaknya. Habis itu di mukanya ada toko, anu di sampingnya ada guest house. Jadi guest house-nya untuk tuan guru dan habaib. Jadi siapapun tuan guru habaib boleh singgah di situ, disediakan fasilitas seperti layaknya hotel.
Nah kayak itu orang berduit nambah bagus toh. Berduit tuh gunakan untuk agama. Jangan sampai kita berduit digunakan untuk nang kada karuan-karuan. Nah kembali ke kisah Abah Guru. Beliau menyampaikan kebenaran, apapun disampaikan Sidin. Beliau kada peduli dimusuhi orang, diapai orang, kada peduli. Ada seorang tuan guru besar pian, saat ini yang muridnya puluhan ribu, masya Allah. Beliau itu orang yang paling berani mengatakan kebenaran. Tapi kebenaran yang beliau katakan itu memang bujur-bujur benar, karena sesuai dengan nas Al-Quran, hadis dan kata-kata ulama. Apa saja disampaikan Sidin walaupun itu dibenci oleh banyak orang. Sampai Sidin mengatakan kepada kita, kalau barataan orang ingin meninggalkan aku ada apa-apa. Yang penting aku mengatakan kebenaran. Yang aku khawatir itu bukan ditinggalkan orang, kata beliau. Bukan artinya yang khawatir itu orang ampih mencintai aku. Aku kada khawatir itu. Tapi yang aku khawatir pas aku mati di hari kiamat, aku diadili di hadapan Allah. Aku ditumpalak oleh Allah. Kenapa kadang mengatakan kebenaran? Itu yang paling aku takutan di sini. Muridku puluhan ribu ini biar hendak berataan meninggalkan aku Jasidin, kada apa-apa. Yang penting kebenaran itu ku sampaikan. Beliaunya mantap, top. Sambat Sidin kebenaran, kada bakukulitan. Banyak juga ya orang mengomen macam-macam nang kada baik. Tapi Sidin berani mengatakan kebenaran. Yang benar itu benar kata beliau, yang salah itu salah. Berani. Jangan sampai dibalik, nang salah dibujurakan, nang bujur disalahkan, tanggung jawab sampai ke akhirat. Ada gampang-gampang pian. Nah ini pelajaran di dalam sebagian daripada sejarah Isra wal Mi'raj. Kenapa orang-orang zaman itu banyak kada percaya dengan cerita Nabi kita, dan cerita itu sudah disebutkan oleh Allah. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati arainaka illa fitnatan linnas. Apa-apa saja wahai Muhammad kata Allah yang kami perlihatkan kepada engkau itu barataan untuk ujian gasan manusia. Apa nang ditamuakan Nabi? Kejadian aneh nang kayak apa saja ditamuakan Nabi? Barataan tujuannya untuk menguji keimanan umat manusia pada saat itu. Sampai hari ini kita pun diuji. Bahkan ada saja masih sedikit segelintir orang yang tidak mempercayai kejadian Isra Mi'raj. Kada percayanya. Apa hukumnya kada percaya dengan kejadian Isra Mi'raj? Jawabannya cuma satu. Bila orang Islam kada percaya dengan Isra Mi'raj, berarti murtad, keluar daripada Islam. Kenapa guru maka kayak itu? Karena sudah jelas Isra Mi'raj di Quran andakannya. Isra'nya di surah Al-Isra ayat 1, Mi'rajnya di surah An-Najm. Sudah jelas. Maka bila kada percaya berarti mendustakan isi Al-Quran. Nah makanya kita alhamdulillah Isra Mi'raj sudah terjadi 1445 tahun yang lalu sampai hari ini. Alhamdulillah kita dipilih oleh Allah sebagai orang yang percaya, sebagai orang yang tidak mengingkari kejadian Isra wal Mi'raj tersebut. Mudahan iman yang ada hari ini sampai mati tetap besar bersama dengan kita. Kita hidup dalam keadaan beriman, meninggal pun nantinya dalam keadaan membawa iman. Gen sini gen ulun sampaikan, ulun minta rela wan pian barataan, minta rela wan binian khususnya lah. Ulun minta rela binian di mana-mana ulun ceramah pian aja nang kana sipak. Ya ulun minta rela benar pula kada sarek kalau belah. Nah alhamdulillahnya kada sarek. Jadi ulun minta rela benar wan pian, ada pandiran nang kurang adab, kurang nyaman, kurang tata krama, kurang sopan, minta redha minta halal. Dan ulun minta rela lawan jamaah barataan nang mana ulun kada tasalami, ulun minta rela. Bukan ulun sombong, tapi karena tangan ulun nang kanan sabutingannya. Jaka tangan ulun 7 nyaman pian menyalami. Tapi tangan ulun sabutingannya menggilir manusia nang sebanyak ini mungkin kada kasalaman. Jadi ulun minta rela amunnya ada nang menyurung tangan ulun kada tasalami. Bukan ulun sombong, tapi mungkin bisa ulun kada melihat. Pesan ulun terakhir, jangan coba menghakimi seseorang salah secara langsung tanpa pian mencek kebenaran yang terjadi di lapangan. Ini kebanyakan manusia wah ini. Bila melihat tampilan kayak apa, langsung menyalahkan. Ini akhlak yang kada bagus.
Akhlak kaum muslimin tidak menyalahkan orang lain kecuali setelah mencek apakah itu bertentangan dengan Al-Quran, hadis dan ulama, ataukah justru kita hanya mangaradau, bisa-bisa kita aja menyimpulkan sorangan. Jangan dibiasakan kayak itu malah. Dan ini kebanyakan netizen ini menyimpulkan salah nih. Netizen itu kan menyimaknya dari dunia maya, dari alam gaib. Kenyataan di lapangan, nang di lapangan kadaka itu di komen di YouTube nangga itu. Dan itu sudah risiko bila jadi tuan guru masuk YouTube. Tapi saran kita, coba pian cek kebenarannya. Contoh, ulun pernah waktu berceramah berdiri disalahkan orang. Apa jar itu ceramah berdiri-diri? Nang di tuha-tuha banyaknya berduduk ceramah berdiri. Ulun ceramah berdiri karena diperintah oleh Habib kita. Kalau ente mau ceramah, ente pilih duduk sama rata dengan jamaah, atau kalau ente ingin berdiri sekalian, jangan berkursi, Jasidin. Itu pesan Habib kita. Ternyata pas kita ceramah berdiri, ada aja nama ngomen, apa itu ceramah berdiri? Ternyata kita berceramah berdiri diperintah oleh guru kita nah hadir pada saat itu. Guru kita hadir 4 orang di hadapan kita. Kita yang ceramah, guru kita ada hadir 4 orang. Apa guru kita keempatnya? Bilgiam, ya Nur, Bilgiam. Berdiri, berdiri. Kita menuruti perintah Sidin, berdiri. Di komen itu. Karena inya memandang sudut pandang inya sorangan. Inya kadang mengaji di lapangan seperti apa. Ada lagi memang yang mengomen pas ulun ceramah berkursi. Topian kalau hendak mencari di YouTube ada ceramah ulun duduk di atas kursi. Pas haul guru bangil, ulun nambah ceramah, ulun duduk di kursi. Itu komenannya pedas. Kenapa di komen pedas? Ulun mengisahkan guru bangil tawadhu. Guru bangil itu orangnya merendah. Pas di komen kisahnya haja jar mengisahkan merendah-merendah, inya haja pina pancakahnya pada orang tuha. Orang tuha dudukan di bawah, inya duduk di atas kursi, merendah langin tok. Inya kada tahu sikon di lapangan. Saat itu ulun hanyar tuntung bainfus karena awak ulun lamahan. Jamaah tidak ada proyektor. Ini kan ada proyektor, nyaman melihat. Itu proyektornya kada ada. Jamaah minta berdiri guru. Ulun karasi berdiri, ulun nang rabah. Malah mulah tumbur acara. Ulun karasi berduduk di bawah, jamaah minta berdiri. Mau kada mau ulun ini dilema, berdiri salah, berduduk salah. Akhirnya ulun minta alternatif jalan tengah panitia supaya jamaah melihat. Dan ulun kawa kada rabah, sediakan kursi. Dibawakanlah kursi, itu fakta di lapangan, di komen, disambati nangga itu. Nah, kehendak ulun apa? Pian nam melihat pina aneh-aneh, jangan langsung menghakimi seseorang salah, karena belum tentu keputusan pian sesuai dengan kenyataan yang ada di lapangan. Paham? Nah itu hati-hati pian, hati-hati. Macam-macam macam-macam lah intinya itu. Itulah risiko jar almarhum Guru Zuhdi Harwan Bacungol. Harwan tuh bila bacungol ada nama unjuni, ada nama ngacari, ada nama banjuri, ada nang apa menimbak pakai sinapang, ada nang nih hendak menumbak pakai sarapang tauman. Wah, disediakan sidin kayak itu. Nang paling parah di satrom. Itu Harwan kada apa-apa lagi nyet santromnya ke dalam banyu. Kenapa haruan dipikirkan orang? Karena haruannya bacungol. Kenapa maka disambati orang? Itulah resiko orang batampai. Istilahnya batampai, tapi kita kada hendak. Istilahnya batampai, tapi kita kada hendak batampai. Pian hendak tahu sejarah kayak apa ulun pertama kali keluar di HP itu. Sejarahnya kami tidak ada memiliki akun YouTube resmi sedikit pun. Setiap majelis ulun tidak pernah diliput live streaming. Tapi nang ada itu orang marakam lalu akhirnya viral. Kayak itu orang marakam kami gededa. Majelis kami berataan tertutup, tidak ada live streaming, tidak ada sedikit pun hendak memperkenalkan kepada orang lain di dunia maya. Tapi orang nama rakam, pas itu direkam disebar ke Habar Banua Anam, akhirnya banyak yang minta nomor WA. Akhirnya kejadiannya ya itulah keliling Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur. Kayak itu. Gara-garanya orang nama rakam, bukan kami. Sebagian tuh masih menuduh nyata aja viral gara-gara YouTube bang. Dikira kami gak namulah YouTube kada. Nyaman aja wayah ini motor beganal aja, duit YouTube nanti makan ujar. Pian hendak tahu lah duit YouTube kami itu kemana. Majelis kami di YouTube itu pernah cair sampai 15 juta aja.
15 juta YouTube kami cair, kami tukarkan ke kamera, kami tukarkan ke alat-alat untuk menunjang lebih baik live streaming. Tidak ada 1 rupiah pun kami memakannya. Itu kenyataan. Tapi dituduh kita makan duit YouTube. Ya sudahlah, orang menuduh ada jadi masalah. Memangnya ulun minta duit waninya kah? Ada juga. Sejampal pirot kada soh makan duitinya. Nah kayak itu. Jadi kada jadi masalah itu. Biarkan anjing menggonggong, kita kawah aja bekunyong. Nah itu. Pian amun maasiakan pandir manusia, seumur hidup kada mau maju. Seumur hidup kada mau maju. Aku takutan gawing ini, laku sambati orang. Aku takutan ke ini, laku dikuya orang. Aku takutan nang ke ini, laku dicaci maki orang. Seumuran pian kada mau maju. Apa langkah kita supaya jadi orang sukses? Jalani proses. Selama proses kita tidak menentang Allah, tidak menentang Rasulullah, tidak menentang ulama, jalankan masa bodoh dengan ucapan orang lain. Biarkan anjing menggonggong, kapilah tetap berlalu. Tuna aslinya pepatahnya. Tapi kan tadi dirubah ulun, saya kira seimbang. Biarkan anjing menggonggong, kita kawah aja bakunyong. Itu set jalan. Kalau kita menjalani proses, pasti kita akan jadi sok. Itu yang terjadi kepada Abah Guru Sekumpul. Proses baru jadi sukses. Jangan melihat sukses saja, jalani proses kada mau. Paham kah? Binian paham kada? Hei, paham kada kah? Nah ya tak, sudah paham pihan. Kan sini kita ulang sampaikan, sekali lagi minta rela, mudahan barataan hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Nang mana tahu tang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian, solehin, solehan. Kita barataan hidup berberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.